Obviamente nós está aqui no departamento de Klinische Neurofysiologie do hospital, de Horacio Oduber Hospital. Orgulhosamente nós temos que geefdoor que nós também começamos a opleiding de KNF, da Klinische Neurofysiologie Laborant. Nós também start com post-bachelor opleiding, caminho que nós damos a possibilidade na studiante que tem HBO-opleiding caba, met exact pakket para fazer opleiding dentro do hospital. Door die chronisch tekort mundialmente, in Holanda, in Europa também está caindo em parte aqui na que door die chronisch tekort meeste leidt op studenten lang mais ligeiro possível. Donando a chance na HBO-student, nós podemos fazer verkort traject, caminho que o estudante acaba hobby mais ligeiro com a opleiding. Bem hospital aqui na nós também trabalhamos junto com o LOI de Holanda, caminho que o estudante pode fazer zowel theorie als praktijkexamen aqui na Arubiano. Dit jaar hebben wij de accreditatie gekregen om de opleiding te verzorgen voor klinische neurofysiologie. Klinische neurofysiologie voor het hele Caribisch gebied. Dat is natuurlijk heel erg fijn, want ja, er is een groot tekort aan KNF-laboranten, eigenlijk in Nederland, Caribisch gebied, overal. Dus ik ben heel blij dat wij als enige van het hele Caribisch gebied deze opleiding kunnen verzorgen. Er is per 1 juni een laborant, een collega aangenomen en die gaat de studie volgen. Zij heeft al een HBO-opleiding gevolgd in Nederland, dus zij doet de post-HBO-opleiding en ik hoop na 2 jaar dat zij dan gediplomeerd is en ik het werkveld kan verlaten als gepensioneerde. Com meu trabalho anterior, of ja, minha opleiding anterior, mas comecei para comida de swak e parte diagnóstico. Dus me dá mais hobby e parte klinisch, então assim na tá com vacature aqui a sali, mas para na functieomschrijving também dat een tiki neurologie, dus dat ook me gusta. En dan weet je match, wat decidi bij P, e voordeel dat ik post bachelor também, dus we een verkort traject, ik een aan mij per 2 anos zo. Me dá contento com me prome studiante que ganha chance para bira e prome graduado de KNF laborant in opleiding, que wordo assim full na Caribisch gebied. Nós está sumamente orgulhoso de por guia studiante juditera para assim chegar na diploma de KNF laborant, door que nós temos toda acreditação e nós é o único em Caribe que acreditação para por guia estudante para chegar no diploma aqui, junto com o LOI de Holanda.